Observa la naturaleza, tiene desafíos constantes, sin embargo, sigue de pie. ¿Y tú, alguna vez te sentiste así? ¿Desafiado pero determinado? La resiliencia es ese poder interno que te permite adaptarte y sobreponerte. La vida nos lanza curvas, exámenes, corazones rotos, ansiedad. Todos enfrentamos batallas, pero en la oscuridad, como las estrellas, es donde podemos brillar más intensamente. No estamos solos. La resiliencia crece con el apoyo y la comprensión de otros. Tómate un momento, respira, reflexiona, reconoce tu fuerza. Al igual que la naturaleza se recupera y florece, tú también puedes. Cada adversidad es una oportunidad para crecer, porque después de la tormenta viene la calma. Tú eres resiliente y cada día te vuelves más fuerte. Si tienes algún tema que te interese, compártelo en la caja de comentarios para que sigamos aprendiendo juntos con Atenea Education.